Et bien salut tout le monde, c'est XVSK et aujourd'hui on se retrouve encore une fois pour la suite de nos aventures de Vampyr. Vampyr, il faut descendre. Salut. Ah, tu es un petit peu plus résistant que la moyenne toi aujourd'hui. Oh lâche-moi, va, oh. Oh, on va pas se faire chier, hop. Quoi? Tiens, coagule. Doris Fletcher was about to become a disaster. I'm getting close to having all the evidence. La porte a été déverrouillée. Allez. Ah, niveau 6, je pourrais pas le bouffer. Parce qu'apparemment, le maximum qu'on puisse avoir dans le jeu, c'est... Ah, salut! C'est niveau 5. Donc malheureusement, le bon docteur ne pourra pas le tuer. It's locked. It's locked. Oh. It's locked, all right. Blood of a pure heart, garlic, blood of a king. I don't understand. Perhaps this is what McCullum drank. I had better keep that in mind. It's locked, all right. Ok, comment je passe du coup? Parce qu'il est juste derrière ici là. Si la porte est verrouillée, comment est-ce que je passe? What? Edgar. Edgar, can you hear me? Jonathan, is it really you? Easy. Easy. Save your strength. I'm getting you out of here. Don't try to spare me. As a physician, I know all too well when it's too late. Punctured lung, broken ribs, and internal bleeding. An accurate diagnosis, wouldn't you say? Edgar, what happened? They wanted me to confess. Beat me black and blue. Geoffrey McCullum ambushed me at the Pembroke Hospital. He was convinced you and I were responsible for the Skal epidemic. I never imagined that self-righteous fanatic would dare to attack us in the open. What became of him? I put him in a somewhat delicate position when I made him an immortal. Really? Are you sure that was the wisest course of action? Time will tell. The most intriguing part of his accusation was that you and I were the pawns of some ancient vampire. William Marshall. Yes, they tortured me to make me confess the same nonsense. I think you're hiding something, Edgar. What do you mean? William Marshall, for example. You speak of him as if you know him. How is that? Jonathan, I cannot say I'm ready for another round of questions. What can you tell me about William Marshall? Not much. History paints the story he was the greatest knight who ever lived. Amongst the immortals, he had a yet greater legend. Why is the Guard of Priwen so obsessed with him?
He was the only ancient vampire to escape the first great hunt launched by the Guard of Prewen in 1854. They believe he's an evil creature plotting his return. Why would he deserve such a reputation? I cannot say. The Brotherhood of St. Paul's Stole has next to no intelligence on him. All I know is that he's supposed to be the oldest of all the British vampires. While investigating the epidemic, I read some of McCullum's findings. I think you have some explaining to do. I have nothing to hide, Jonathan. Nothing at all. Do you remember when we suspected Sean Hampton of killing Harriet Jones? Yes. The terrible episode that came as a shock to us all. Harriet Jones faked her own death. When I found her in the sewers, she confessed she wanted everybody to pay for what happened to her. That woman was extremely bitter, full of hatred and festering anger. Do you know Doris Fletcher's real name? No, I'm afraid not. Her real name was Doris Jones. She was the daughter of Harriet Jones. What do you want me to say, Jonathan? Doris Fletcher visited her mother at the Pembroke Hospital. That's how she first got infected. I know nothing about that. Miss Fletcher once came to visit the sick. That is all I know. No, Edgar, there is more. Doris Fletcher was Harriet Jones's daughter. They exhibited the same symptoms: blind hate and strong physical mutation. What does this sad story have to do with us? Do you know where we are? Doris Fletcher's theatre. This is where that hateful creature plotted to spread the epidemic across London. I only briefly met Miss Fletcher once when she visited the Pembroke Hospital. You say it was to see her mother. She seemed like such a sweet and graceful woman. My point exactly. The disease turned her into a bitter soul, driven by vengeance just like her mother, a symptom of all the infected patients. Certain diseases are known to produce similar effects. Rabies, for example. And rabies is not the devil at work. Come on, Edgar. Don't you see the pattern here? The epidemic, the link between Doris and Harriet, the suspicion of McCullum? How could I? I never saw Harriet Jones again after she fled the hospital. Doris and Harriet shared more than a hidden family bond. They were the embodiment of the epidemic and are linked to the Pembroke Hospital. Come on, Edgar, this is no coincidence. I swear I'm at a complete loss. All I did was administer vampire blood to cure old Harriet. There was no evil plan, no diabolical plot. You did what? I tested the regenerating and healing properties of vampire blood on Harriet Jones. My only intention was to find the cure for influenza, I swear. Whose blood did you use? William Marshall's? Mine? Lady Ashbury's. While transfusing her with human blood, humanely appeasing her hunger, I also kept samples of her blood for my research. You used her blood on Harriet Jones? My God, Edgar, that's unethical. You betrayed 2 of your patients at the same time. How dare you judge me? Must I name the alarming list of your victims? We are both deceivers. But at least I know I'm a monster. You have worked beside me. You saw what I'm doing at Pembroke Hospital. Jonathan, you know I'm not an evil soul. Just another victim of this tragedy. Yes, your death is imminent, Dr. Swansea. But I swear, it will be quick.
I already told you to call me Edgar. Am I no longer your friend? I believe you never have been, sir. You have lied to me at every step and betrayed the trust of a woman I cherish. You and the lady? Really? Why, I should have seen it coming, I suppose. May I add that I welcome this? The biting, I mean. You have your wish. Is it going to hurt? I always wondered. Allez, on va aller tuer Harriet Jones du coup. Ah, attendez, la petite clé. Ah, c'est pas la bonne, fais chier. Allez, on va parler à Lady Ashbury. C'est par où? Allez, quand il faut, il faut. Non bah ça va, elle est pas loin, elle est à 110 mètres. Je me tâtais quand même à le transformer perso. Mais bon, je me suis dit... De toute façon, dans mon let's play, je suis en mode victime maximum, donc... Et puis je savais pas si ça... Si ça allait me faire perdre de l'XP, si j'avais les 3000 requis pour le transformer. Mais faudrait vraiment que les devs mettent un New Game Plus, parce que franchement, c'est le genre de jeu que j'en ferai avec joie en mode New Game Plus, justement. Malheureusement, ça va être un peu difficile, là. So Harriet Jones became the original carrier when Edgar gave her vampire blood. I must tell Elizabeth. Oh, mais lâche-moi, le mec avec le flingue en là, oh. Voilà. Par contre, la question c'est est-ce que Lady Ashbury va accepter... Wouah, putain, mais maintenant il me spot super loin ou quoi là? Toi, lâche-moi ce petit sniper. Voilà. C'est ici? Pourquoi je crois qu'elle est morte? Pourquoi est-ce que je sens qu'elle est morte? Allez, le jeu... C'est bizarre, le temps de chargement, elle est bien. Il y a quelques... Le dernier épisode, et là, ça remet 3 plombes. Bon, en tout cas, c'est bien, on approche de la fin. Il est bientôt fini, le jeu. On va voir. Ouh. Chérie, amour de ma vie, où es-tu? What good fortune brings you back to me, Jonathan? What is it, my dear? I'm afraid it's bad news, Elizabeth. The worst, actually. Please, speak up. Edgar is no longer in McCullum's grasp. I resolved that matter. Where is our good friend now? Is he well? He was mortally wounded. I put an end to his misery. That is terrible, Jonathan. And yet you did what you must. The poor man. Edgar Swansea was responsible for the Skal epidemic, Elizabeth. It was he who unleashed the deadly scourge upon London. What? Are you certain?
This is the most terrible accusation of all. He confessed everything to me. He sought to cure the disease, to exploit vampire blood to stop the epidemic. But he unwittingly gave birth to a catastrophe. All those poor victims. How could he do it? What happened? Edgar gave no heed to ethics. His theory could have been proven to be correct, but he abused the confidence of his patients to test it. I must say I'm shocked, Jonathan. Who would have thought it? And the poor patient. Let me guess. It was Harriet Jones, was it not? Yes. That explains how Doris Fletcher was infected, and how she became an Ichor. She secretly visited her mother at Pembroke. Then we have no choice. We must act quickly, Jonathan. We must return to the sewers and put an end to the threat poor Harriet embodies. I have one more matter to discuss with you. Harriet Jones was the primary case, but do you know what a healthy carrier is? There is a tone in your voice that frightens me, Jonathan. What are you trying to say? It was your blood Edgar used for his experiment on Harriet Jones. What? No. No. This can't be. Oh. Elizabeth, are you all right? No, I have to go. What do you mean? Leave me alone. Save the city, Jonathan. Save what can be saved. Elizabeth, I need answers. Why did your blood Stay cause away this? from me. Please. I swear I never was your Wait! enemy. No! Elizabeth! Relou. C'est relou. Oula. Ah, je sais pas pourquoi, mais je sens que l'avoir transformé, je vais peut-être le payer en fait. Est-ce que vu qu'il va revenir en vampire, il va sûrement être puissant? Aïe aïe aïe. J'aurais peut-être pas dû transformer ma colombe en fait. Bon, du coup, il va falloir que je retourne, faut que j'aille retourner au club, ça c'est obligé. Si vous n'êtes pas assez puissant, n'oubliez pas que le sang d'un citoyen est le moyen le plus rapide d'évoluer. Bien sûr. Bon, du coup, objectif le plus proche, à gauche. Now would be a good time to blend the recipe Marshall used when he fought the disaster. Kill you! I think I know where to find what I need. Du coup. Waouh, mais putain, mais maintenant il me voit super loin, les gars. C'était pas le cas avant. Ah merde. J'aurais peut-être dû ouvrir la porte de l'autre côté en vrai. Bonjour. Alice! Alice! T'as mal? Ouais, t'as mal, hein. Encore un ennemi. C'est par où encore? J'ai déjà oublié. Ah, par la grille, je crois. What? Putain non! Oh quel con! Continuez. Voilà.
péter. Voilà. Ah, je crois qu'il va y avoir de la grosse baston là quand même. Ah. Bonjour messieurs, vous m'attendiez? Alors on fait la queue? Oh bordel. Oh bordel! Mais putain! Laisse-moi bouger quoi! Oh! Putain, tu sais faire qu'envoyer des ombres ou quoi là? Ah! Génial. Ah, comment je fais pour entrer du coup? Ça va pas être cool cette histoire. Peut-être pas la porte de derrière. Ok, maintenant il y a carrément des... Et voilà. Oh mon putain! Oh, j'ai vu ça, je me suis dit ça y est, il va péter. Comment ça, je peux pas entrer? J'ai tué la moitié de vos effectifs. Donc, techniquement, je peux rentrer. Allez. Oh, ouais. Plus vite. Allez, dépêche-toi, je veux tuer Lord Redgrave, là. Merci. I'm still persona non grata in the Ascalon. Wow. If I want to speak to Redgrave, I'll have to. Ouf. Elle a rien pris. Voilà. Give it. Oh, je sais pas qui se planque en sous-sol. Bon, la fraude, t'es où là? Hein? Oui, c'est bon. Ça fait un petit moment que j'ai reçu des armes en main gauche, mais bon, c'est pas grave. Good evening, Lord Redgrave. What are you doing here, traitor? I shall smite you for this audacity. I'm not here to bicker, Lord Redgrave. I can put an end to this epidemic.
but I need your assistance to do so. All is already lost. The city verges on collapse. The epidemic has spread so widely. Disgusting skulls are everywhere. The epidemic could be stemmed if I destroy the original carrier. England can be saved, but only with Marshall's blood. The blood of William Marshall? Of my maker? Are you mad? This blood is the purest of all. My maker proffered it to me on the battlefield. I cannot hand it to you. Stop this farce. Marshall never was your maker. I have no idea how you acquired his blood, but I need it now. I see. Well, in that case, given the gravity of the situation, I suppose I can spare you a drop. Thank you, my lord. If you manage to save this city, you'll prove yourself a veritable servant of the crown. So Godspeed, Dr. Reed. Our fate lies wholly in your hands. Ah putain, c'est tout? Ça servait à quelque chose que je me fasse agresser en arrivant, sérieux? What? Sérieux, t'aurais pu éviter une victime, quoi. Le pauvre vampire, elle a rien demandé. Il m'a sûrement agressé parce que je faisais plus partie du club, et toi, vous êtes un traître. Je vous jure. Bon, allez, dépêche-toi, là. On a encore beaucoup à faire. Allez, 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 dépêche-toi, vas-y, vas-y, ouais, t'es chargé. Alors. Bon, bah du coup, faut retourner à l'hôpital. Génial. Bon, ça va, l'hôpital, c'est juste une ligne droite à faire, donc. Pas de temps à perdre. Oh, j'ai dit j'ai pas de temps à perdre. Hop. Oh, et bien sûr, pense au repas. Oh, mais bon Dieu. Et là, je peux ouvrir la porte. Ah, comme ça, si je dois revenir, j'aurai accès même s'il y a la quarantaine. Tout droit. Tout droit. Je me balade, je me balade. Merde, je suis où là? Oh bordel! Je suis gouré. Je peux pas aller sur la rive là, genre je vise là et... Punaise! Non! Il y a un refuge là? Ah, pas moyen de passer quoi. C'est quoi ici? Il y a une baraque. Ah oui, je me souviens. Alors, du coup, bah ouais, hein, donc du coup. Bon, on va voir si on peut esquiver tous les gardes. Oh, remarque, je me ferais bien une petite sucette là. Allez, salut! Ouais, mais je m'en fous, je vais juste me barrer! Bye, Leech! Ya! Good Leech! Leech à goût de fourré! Et voilà, c'est bon.
pouvoir de déportation. Merde. C'est par où? Je me rappelle plus. I cannot use garlic, but there may be a substitute in the Pembroke Hospital drug storage. Déjà, j'aimerais bien. I cannot enter. What? Attendez. Chier. Comment je rentre du coup? Je suppose qu'on devra passer par la porte de derrière comme la dernière fois. Ouais. Chiotte. Chiotte. Poum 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 poum. Allez mon petit jeu là. J'ai envie de voir la suite. J'ai envie de voir la suite. Si on va pouvoir nettoyer l'épidémie. Est-ce que c'est réellement elle le patient zéro au final? Pourquoi ce serait pas la vieille Bertha là? Ah, ça cuine déjà. What? Step away, sir. I am no sir. Oh mais t'es un putain de sac à PV, sérieux. Allez, mange. Oh, sérieux quoi. Vraiment, il y a plein d'ennemis en bas. Attends, ça m'indique... Alors c'est à la mort, donc c'est en bas. Not a safe place right now, sir. C'est par lui, parce que c'est plus chiant. Die, vermine! Voilà. Bon, où est l'insuline? C'est vraiment là où il y a les gardes. Des escales? Viens avec moi dans le coin. Oh! Petit con, là, arrête de me brûler. Ah, comme par hasard, tiens. Ah, bordel! Arrête de me planter, toi! God, give us strength! Pour lui, là pour lui. Attends, je reprends un peu de sang. Allez, vas-y, donne-moi un peu de sang, ouais, ouais. Du bon sang. Donne-moi du sang.
Ouais. Bon, celui-là doit forcément être ici. En haut? Ah non. What? Mémoire? Antidote? Ah d'accord. Est-ce que j'ai des trucs à casser? Et où est-ce qu'elle est l'insuline du coup? Ah, ça va être génial. Ça veut dire qu'elle était pas l'insuline? C'est relou quand même. Hein. Bon, tant pis. Moi, je vais m'arrêter ici. Allez, sur ce, je vous laisse. Prenez soin de vous, prenez soin de rock'n'roll. N'oubliez pas d'avoir la Attitude. Comme d'habitude, avec je truc au cul. Vous connaissez la chanson, vous connaissez le lyrics, vous connaissez le dicton, je vous laisse. Je vous fais plein de pouces partout et je vous dis à la prochaine pour une nouvelle vidéo. Sur ce, ciao, bye, bouti bouti et que l'amour du pédo bien soit avec vous. Peace!